Whakalawhalahi atu hanei te wala tala tutupu ke lata mai awhiawhi nei. Hane whai langwatai he mdakau FFA aniwe ke whakatokataka whalupalana ngahua. Ke lata mai tau puipuianga ke tau walatai he motu mai he te tangata po ke tau mdakau ne kua lari ke pusi eka ke he tau walatai kai nā kai whai tunuhia. Whakatutalai e tau pulotu mai he whalu aonga pulotu ne kua matutake ke mdakau he PIPSA. Hangawia ke te kumkumianga ke whalu atau whakaholoanga ne kua lauia e Pasifika. Koe taha whakatātā he tau koloa kai ne kua whakahokua i ki New Zealand kua whakakisa i kua marikisi hake e manako ke he tau vanilla niwe ne kua toa i ke te puhala whakasese moko. Kamata e tau whakawhiawhia halu whitonga ke ukio ke hatapu e kua mole atu mo e tau pia ua takawhanga ke he towhia. Tahe pulotu mai he mdakau Forum Fisheries Agency i niwe he mga nei ne kua hoko mai ke ngahua au loa mai whahinga hufusi ka he motu ke whakatokatoka mai whakangahua e te puhala ke leveki mai pui e tau walatahi ha niwe ne kua whakahingoa i whakaperitania koe Exclusive Economic Zone ke awa ne ke mai ke ha whakatonga fusika mai whafo ke fusika whakahanoa he walatahi ha niwe. Talahau wai e Alan Rahari, koe kakanu lahi ne manako ke whakalaulahi ai e tau puipuianga, ha koe manako ke marikisi hake e tau tupe moa mai he tau ika ka whakatau, mai longa ai he tau kumkumianga koe Kirby ke ono seo ono mupulu e miliona tā la ne nā kei moa he tau watu motu ne wha oatua e tau tanga pusika ke pusika pulhenoa ki ai. E nā kei mai ke wholu atu motu hea Pasifika ke le veke halo tūla ta walatahi, si koe tau whanga mana pehenei, ne tau hau me ia, ne mai longa lahi e mtakau ne ngā Hawaii. Ai ki ai ke puipui, moi mai longa e tau tupe longa. Poke ngalo noa ka eke ke whakahanoa e tau tangata Pasifika, mua atu ka eke o noa ke wholu atu motu ne nā kei longa te pala moa tupe. Kua mamnaki ai ke kiskisi atu, langataha ka mole e whae tau, kai ui me pulotu nei, tō nā kei tau whia ngā hua kai ke whai mena whou ka ki sialau tōru, ni malata ke tau se. Koe hana tau ki sianga, koe tau ika nā kai whai whakakaupaanga halu tōru tau o whānu ke he moana. Ko ke lahi si malata e tō atu motu e Pasifika, ke kau walataha ke whangahua e tau puipuianga. Mole e toko uang pulu maanga e te pulotu ne kua hohoko mai ke lata e moe taha whanuang he mtakau Pacific Island Political Studies Association po ke PIPSA ne kua whamtapatu e niwe ke whahitapu nei. Ne whakamama mai e taha he tuptakitaki he mtakau PIPSA koe pulotu kua malakai koloa matangi. Koe mtakau nei ni hawhangi atu ke he tangata ne kua manako ke whakakise tau manatu mai he kumikumianga ne kua tohia e lau tōru e tau talhawanga hangau ia ke he whalata mana tutupu ke he atu Pasifika. Pēsini koe laulahi ne he hoko mai koe tau pulotu mai he tau aonga pulotu, nā kai pā whalu tangata poke tau matakau ne kua whai manatu ke he honwanga he tau whikau whakapuritika ke he Pasifika. Whakatutalai moi whalu i alu tōru ne kua hoko atu ke whanongonongo ke iloa ka whewhe e tau manatu ke he whanwanga nei. E taikina he whanwanga nei hako ke kano, ai whamahai ni laha tau tōru ke tau whanwanga pē nei. Koe whanwanga ha he tau pulotu ke he mahi atu Pasifika. Toko ngā hoala he tau tōru ne whai tūtara po ke tōhi tau whakailoanga hangau ke he tau whakaroanga politika he motu tau tōru. Ko hoko tau tōru ha ke whangu furu tau he pule whakamotu. Ka kaike kia nono me kiskisa tau tōru ke he fuke he tau pepa ki tau tōru he ngoa ai taha tama mena te pe e. Hana e tuanga ni we he whangfuru tau e pure motu. Tau maneni mitau ki tau maneni karea, tau maneni ko lata tau tōru ki riu ke anono te fuke ke eiwhi mana pia. So koe whanoanga nei, poi tu whakatū talanga nei. Koe tānia tau whakatū talanga nei, ne mai ke tau tōru. Ke whakakese ha tau tōru te manatu. Koe mahuinga lahi tau whakatutalanga nei, me halo tōru, ke whakaonga e halo tōru tau pulotu, whakaonga halo tōru tau lokomatala ia, ke whanongongo ke tau tōru ka hai tau tangata ne kua manako, mua atu ke tau tangata ngā hofu tau whanu, porque tau policy makers ka hai whakapālangi, mahuinga lahi tau whanga whanoanga pihinei, ke o mai
ke whanongonongo mo whai whakakoanga ki ai. Ke hado tūla do puhalanga hua ki he motu. Si whiawhia lai heo, wa mai ke he da motu tosi ko niwe, ke wina e tau pulutu, mo e tau loto matala nei ke o mai, mo e whakatutala e tau matakupu mahuinga ke hado tūla motu tosi nei ko niwe. Kai whiawhia lai heo ke whanongonongo he tau loto matala me tau pulutu. Mo e halotulu a tau utaanga pue halotulu a tau research ki he tau mena tutupu ke laulangi ne affect po ke lauia ai e tau motu ki tunga niwe. Ka eke ke whakakatoatoa e whanuanga ke awhiawhinei tonga huai e pipsa ke whakamaupopo o se tau whakakisianga mai he tau whakatalanga ke pota whakarataha mo tau se taha hokutaki ke mai ke tu tangata ke tutou ki ai he tau ahui mua. A mana ki ai tolu ne hohoku mai ke lātini whanuanga ke tuku whanonga atua he aho pungi mo tau liu ke whai whanuanga whoki he ue tau i mua. Ko e pisinisi Niue Vanilla International ne whalataha atua ke taha whakatātaanga he tau whahi pisinisi ke he kehi New Zealandi he mahina hai uni mai kua mai longa ai tokolongi tau tangata ne manako ke whakatau mui tua mai i e talahau e Stan Kalauni kua tokolonga whoki e tau tangata ne huhuga ia koe kawewhe aniwe he laulangi, pihia e mahuinga he vanilla ne kua toa i ke motu whakasese moko mai whakafua atua i ke tau motu kehe. Kua whai mga aho tua i he whai whakatutala he talahau e Stan ke tau whakatataanga pehe nei, si mai longa ia tokolonga tau tangata ne nā kai ilo aloha aniwe, kai mua atu e tokolonga ne manako ke he vanilla mai niwe. Koe whakamua lai e whakatata e tau koloa vanilla ki he motu ko New Zealand. Tau se ki he ASP Grounds i Greenland, e mtahiko he mahina haiuni. Koe whae tau kwa moare, whakatata i ki he motu Australia, ki Sydney mo Marapuni, ka koe elia tau si ki Okalana. He mtahiko he mahina e kwa moare, si whiawhiala he ki sia mo e tokolonga e tau tangata whakaonga e tu mo e tau vanilla mo ati lato ni tau keke, tau se kai, ni whiawhiala he ki sia e kona whai vanilla piha niwe si mahufi pihe vanilla niwe. Kai nakai tokolonga e tau kautaha ni whakafua e tau vanilla o koniki. Ko niwe na ha, ko ni loa, me whalu kam kautaha fuke motu ko Vanuatu, ka kua ngāra whakakula tō re mo ni he mas ke lea he toga whaa he to mga whamoari. Hoi lahi ni ka tōru ko whakafua tō vanilla ai o kaniki. Ke mākesi. Kua whai mga aho tuai he hoko mai e a kau nei ki niwe si whai mga aho ne nā kai mui o ala. Kai tū mau ne tau whianga ha Stan, tō tupu ki mui pisinisi vanilla hana. Kua whita he whai tangata ngahua ko ta mai e i whawhi niwe ke whakangahua i ke he whama vanilla. Koe e whakamawhana ni ki he tau tōru tangata ngahua whanua, tō vanilla, me ngahua vanilla. Ke liu atu ke whakameaham tōru vanilla. Whangai e tau fish vanilla, ha koe kamata te e mone ke fish. Mahina Iuni, ke mahina November, e paua ki mga hala. Ka fish lahi e tau vanilla. Ha ko whai mākese te niwe ke uta ke lai maha ke mākese ke uta ki ai. Ka tosinga e tau fua vanilla ne mua mai ai he tau maala me tau whama vanilla e mone i niwe. So ke whakaoho he tau tūra tau mamatua o hei ne ko whahia. Mai malolonga e ke tau se mai whamea tūra tau vanilla au atu ke whamea. E whangai tau fish, ka mua mai tau fua vanilla. So ta mai ke whare koloa ni ke whakafua mai ke mua mo tūra tau whakatau tunu. Ati tunga he tau mga whamoari. Le whalewa tau maua e tau tunu. Ka kai moni kua ta mai ni ke fua. Kai tau se kai tau tunu ke maua e tau whakatau tunu ke hala tūra tau whakauka. Koe ono wang hani ki mua ke ai niwe. Mo taha motu mahuenga ke o mai e tau tangata e vaiwa ki ai. Ke toromaki ki mua e mahuenga he Niue Vanilla International. Tokolonga tau tangata ne kua whalataha atua ke he aho takawhanga ke tō whia he maanga ko olo whitonga ke aho whaiungu e kua mole. Ka mātai he mga aho pungipungi e tau whakaluanga he maanga me tau tangata ni kua oatu pawaki mai he tau wangi tua ke lata mai wheua ke tau waka mo e tau posi ke moana. Tokolona ni ke he tau mamoto whine he maanga me tau whanau ne kua whangota mo e hiuta ke he urului kalaone ke whakatat
ke whakataia i ke molea e tōrungu furu e waka e te mamatutahane ni kua ua toi ki moana, toko longa fōki alu tōru koe to tangata utahi mai he te maangi tua. Pe he mai tahi te whata ni kua whenonga ki moana, ke he waka, koe nā kai mnuina o si alu tōru. Ka kua fluala ki e kisia, koe toko longa ngai e to tangata ni kua whenonga mai puwaki, ke whakalataha i ke he tau whakahoruang he aho. Whakausia e au kusika moe taha whakaroanga tuwha-tuwhaanga he te pale-pale pia whoki ni ke he kai tumpaku, ke he matawhanga i Kalaone, koe taha ni e te whakaroanga nei halu tōru, ni koe tau se te hoku atu ke he aho whakatata he awhaiumu. Whakausi mai nei te wala tāla tu tupu ke lāta mai awhawhi nei, amina ke liu whilewe pehe nei whoki ke whahe tapu kahau, ke anona whā, nui o ke hatapu ni hanga wati kai, oni mo ke ua atu ki aluwhitonga, ke he whunuaonga nei i halamhanga ke lāta mai halu tōru a whakatata. Nofwa, nene po tō liriu ke whilewea.